Witamy w nowej serii filmów z kraju, który po raz pierwszy odwiedziliśmy w 2019 roku. Zapamiętaliśmy go jako kraj wspaniałych, życzliwych i uśmiechniętych ludzi. Tak, mi jest przykro, że wyjeżdżam. Absolutnie fenomenalnej kuchni Co za się częściej, okej. i epickich krajobrazów. Ta seria będzie poniekąd sentymentalną podróżą, w której sprawdzimy, jak bardzo zmienił się ten kraj na przestrzeni ostatnich 5 lat. Ale jednocześnie podejmiemy kilka spontanicznych decyzji, które pozwolą nam odkryć jego nowe oblicze. Tutaj jesteśmy. A tutaj jest Zuza. Jednak w pierwszej kolejności musimy wydostać się z Laosu. Z bliżej nieokreślonej przyczyny nie mogliśmy sprawnie przejść kontroli paszportowej. Nasza procedura wizowa się zdecydowanie przedłuża. Jeszcze musieliśmy zapłacić 50 000 dongów za pieczątkę, a nasz bus odjechał i nie wiemy, gdzie jest. Nie wiemy, czy w ogóle jest jeszcze. Strażnik graniczny przez kilkanaście minut próbował ustalić, czy osoby, które widzi na zdjęciu w paszporcie, to te same, które przed nim stoją. Po dłuższym czasie wbił nam wizę. Natomiast otrzymaliśmy ją na 56 dni zamiast 90, co na swój sposób pokrzyżowało nam plany. I z naszą wizą to jeszcze nasz busista nas teraz pogania, bo oni już odjechali. Jestem porażona po prostu inteligencją tych ludzi. Jak człowiek pracujący na granicy nie może znać angielskiego? On tylko umiał powiedzieć, że 50 000 musimy zapłacić im za pieczątkę. Co ciekawe, przed kontrolą graniczną jakiś facet pobierał paszporty i gotówkę od wszystkich pasażerów naszego autobusu, co miało usprawnić procedurę wizową. Wygląda jak lewizna jakaś. Po 10 minutach takiego podniesionego ciśnienia i burzy mózgowej pojawiły się nowe możliwości, ale nie spędzi nocy. Pojawiły się nowe możliwości i nowe plany na dalszą podróż, a tymczasem zapraszamy na serię z Laosu, a tymczasem zapraszamy na serię z Wietnamu. Na tym etapie byliśmy już wyczerpani. No i docieramy do naszego hotelu. Zasadniczo dotarliśmy dzień przed tym, jak mamy zrobioną rezerwację, więc próbujemy się dostać dzień wcześniej. Jestem synku w innym budynku na innym levelu. To jak to tam leciało? Synku w budynku na Synku innym w levelu. budynku na innym levelu. No, dotarliśmy do trochę innego budynku, ale pani już nas prowadzi. Obejmujemy top floor. Jest śniadanko od 7 do 9, jest lodóweczka, jest czajniczek, jest butelka wody i szklaneczki. Tu jest łazienka, cudowna. No i zobaczymy, jaki mamy widok. I zaraz obczajmy widok na budynek. Trochę widoczku mamy. Idziemy obczaić terasik. To byłoby zbyt piękne, gdyby od tego momentu wszystko przebiegało zgodnie z planem. Wczoraj przyjechaliśmy do Da Nang, a dzisiaj się uformował tajfun i idzie na Da Nang. I właśnie chodzimy po ulicy i praktycznie nikogo tutaj nie ma. Wszystkie restauracje praktycznie są pozamykane. Demontują jakieś rzeczy, które mogą się urwać. Jest wielka ewakuacja łodzi. Właśnie szereg łodzi płynie do portu w Zatoce. Znaczy w Zatoce, no na rzece. Próbujemy od 30 minut znaleźć jakieś miejsce do jedzenia i w ogóle do kupienia czegoś, ale no wszystko jest pozamykane. Idziemy teraz do supermarketu zrobić zakupy jakieś większe i jak nam się uda, to po drodze chociaż dostać banh mi. Ale wątpię w to, bo wszystkie banh mi, jakie były budy, to były pozamykane na 4 spusty i poprzywiązywane do płotów. Nie wiem, czy ten tajfun tu idzie dlatego, że my tu idziemy, w sensie dlatego, że my tu przyjechaliśmy, ale to jest jakiś obłęd. Jakie jest prawdopodobieństwo, że 2 razy uderzy taki sam mocny tajfun w to samo państwo w ciągu miesiąca? No Highland otwarty, to dlatego, że ja nie chcę kawy. Jestem ryż. Niemniej w tym miejscu możemy czuć się bezpiecznie. Przyjechaliśmy do jednej z 3 świątyń Ling Wong. Podziękować za to, że tajfun ominął nas właśnie bokiem. Jest to najmłodsza z pagód Ling Wong, wybudowana w 2010 roku. Jako iż jest to świątynia, no to oczywiście należy zachować odpowiedni strój. Ale w razie czego, kobietki, jakbyście zapomniały zabrać krótkich spodenek, to są tutaj oczywiście chusty, które można sobie zabrać i zakryć chociażby nogi. Ja klasycznie już wiem, że na długo muszę być ubrana, a poza tym ja lubię chodzić na długo ubrana. Nie patrzą się tak na mnie. A jak zasłonię sobie twarz, to w ogóle wyglądam prawie jak skośna. 2 pozostałe świątynie o tej samej nazwie, czyli Ling Wo, to
Jedna znajduje się w Marble Mountain i ta jest najstarsza i którą odwiedzimy w następnym odcinku. I świątynia na wzgórzach Bana Hill. Ta świątynia, Ling Wong, na półwyspie Soncha jest najbardziej znana z tego, że znajduje się tu najwyższy posąg Buddy Guandi w Wietnamie. Posąg ten sam w sobie ma 67 metrów wysokości i stoi jeszcze w dodatku na lotosie, który ma metrów 35. I razem tworzą konstrukcję o wysokości ponad 100 metrów. Inna nazwa tego posągu to inaczej Lady Buddha. Jest to wizerunek Buddy. Posąg jest skierowany w stronę miasta i skierowany w stronę morza i gestykulacja posągu wskazuje na to, że Lady Buddha modli się o obfite i spokojne połowy rybaków z Danang. Wszystkie te świątynie tworzą tak zwany trójkąt duchowy. Ja jestem strasznie podjarana, bo ja uwielbiam takie historie i tak jak przeszłość wskazuje, większość tajfunów oczywiście omija Danang. Samo miasto Danang, właśnie ten trójkąt, który tworzą te jaskinie, świątynie, a ja jaskinie powiedziałam, świątynie. Świątynie, oczywiście chodziło mi o świątynię. Wiadomo, że tutaj oczywiście przechodzą tajfuny, jest to jeden z terenów najczęściej odwiedzany przez tajfuny, ale bardziej dotyczy to prowincji Danang niż samego centrum miasta. A skoro już pani Lady Buddha zadbała o nasze bezpieczeństwo i przeminęły chmury i przeminęły wichury, to idealna pora na drugie śniadanie. A jak drugie śniadanie to nic innego jak banh mi i wietnamska kawka. I wietnamska kawa. Ale zanim jedzonko musimy najpierw kupić kartę SIM i podobno Viettel jest najlepsza. Od 2023 ma jakieś dodatkowe umowy podpisane, być może korzystać z dodatkowych anten. I podobno zasięg jest tutaj świetny tej sieci. No i za 90 000 na miesiąc internet, ale nie Viettel, tylko Vietafon. Pani mówi, że w ofercie mamy za 90 000 8 GB na dzień. Generalnie sporo, my nie wykorzystujemy 10 GB na miesiąc. I co dziwne, pani nie chciała od nas żadnego paszportu ani nic, żeby zarejestrować ten numer. Mamy tutaj po prostu internet, nie możemy dzwonić do innych osób czy wysyłać wiadomości SMS, no ale możemy używać WhatsAppa, skoro mamy internet, więc i tak bardzo spokojnie. 90 000, ty wiesz ile to jest pieniędzy? To jest Niecałe 15 zł. Niecałe. A ludzie na lotnisku kupują po 300 takie startery, więc opłaca się kupić w losowym punkcie na mieście po prostu. No a jak wy czujecie, że jest za drogo, to po prostu nie kupujcie, idźcie dalej. To jest, proszę Państwa, tanie podróżowanie. Idziesz od punktu do punktu i szukasz najtańszej opcji. A akurat nie trafiliśmy na pierwszą tanią opcję. Ale wiesz, jesteśmy nie w turystycznym miejscu. Tutaj kupują miejscowi i jest to w ogóle punkt poczty. Zupełnie takie miejsce, gdzie nie naciągają turystów, bo po prostu tych turystów tu nie ma. Na banh mi mamy już upatrzoną swoją miejscówkę. Już pierwszego dnia kupiliśmy tutaj bułę. I banh mi to nic innego jak pozostałość po kolonii francuskiej, tyle że Wietnamczycy zupgrade'owali buły, bo francuskie bułki były twarde i bardzo wypełnione tym ciastem w środku, a wietnamska wersja jest delikatniejsza. No i dopełnieniem tego porannego rytuału jest oczywiście kawka wietnamska. I ta kawka wietnamska podawana jest z mlekiem skondensowanym, a do tego dostajemy gratisową, mrożoną herbatę jaśminową. Nie jesteśmy jedyni, którzy tak robią, bo tutaj za nami jest też pan, który kupił sobie banh mi i przyszedł właśnie na kawkę. Nic nie da wam tego, co może dać wam wietnamska kawa. A po drugim śniadanku i kawusi idziemy do lumpeksu. Byliśmy po prostu ciekawi, jakie tu są lumpeksy, ale tutaj się okazały te lumpeksy takie, że ponoć są oryginalne ciuchy, prawie nowe i kosztują tak około 200 000, no takie 40, no niecałe, tam 30 parę złotych to jest. Ponoć takie perełki można tutaj uzyskać, że zobaczymy. Lówka. Champion jest za 320. Drogie ceny. 250 to chyba była najtańsza cena za były koszulkę. takie, jak spodziewaliśmy się, że będą, To znaczy- ale jakość ciuchów nie była taka, jak zakładaliśmy. Bo wiedzieliśmy, że będą ceny na poziomie 250-300 tysięcy, ale przeczytaliśmy, że tu są prawie nowe ciuchy, ale te ciuchy nie są nowe, one były bardzo, bardzo zużyte. Idziemy do drugiego second handu, który się nazywa Leo Second, Danang.
i jest na tej samej ulicy. I są praktycznie takie same ceny pewnie, ale zobaczymy jaka jest jakość ciuchów. To jest dla Ciebie koszulka, nie dla mnie. Jak sukienka, 160 kosztuje tylko. Jak za taką koszulkę to bym dała. Znalazłem panci taką koszulkę, a ona wybrzydza i chce zwykłą Nike. No ale gdzie ja obok basketu? Widzisz jak ja wyglądam? Możesz być fanką basketu. Ona jest za sportowa dla mnie. Nike w ogóle nie jest sportowe, jest całkiem eleganckie. Ale ja mam swój styl. Chcieliśmy liznąć trochę tej strefy odzieżowej, bo od jakiegoś czasu planujemy małe zakupy. Przynajmniej ja chcę kupić jakąś czarną bluzę z kapturem po prostu, bo od klimatyzacji, komunikacji łeb urywa. A po drugie, Wietnam jest jednym z najtańszych krajów, jeżeli chodzi o kupienie ciuchów, zwłaszcza No sapa. jak teraz widzieliśmy na nocnym targu, to koszulki kosztowały 40 000. Nowe. Nie wiemy jaki materiał, bo nie chodziliśmy, nie dotykaliśmy, nie sprawdzaliśmy, ale no takie były ceny. 80 chyba była najdroższa. No to jest jak za bestię. O, to jest najładniejsze ujęcie Zuzy. Jak byliśmy 6 lat temu w Wietnamie, to Zuza na przykład kupiła sobie plecak Fjallraven Kankena i on też był za pół darmo, a to był zupełnie legitny plecak, nie? Potem sprawdzaliśmy, bo na YouTubie są takie tutoriale, jak rozpoznać w ogóle oryginał. Jak to za pół darmo? Ja za niego dałam 25 zł, a one kosztują 300 ponad. Później im dalej sapy, tym były droższe, bo ja kupiłam w sapie. Czyli zaraz przy tej fabryce, bo ona jest niedaleko właśnie w tych górach. A tutaj też są jakieś suche i to też jest używane. Ej. Ten był najlepszy ze wszystkich i były koszulki po 100 i były z Naruto, były z NBA, była koszulka z Kenzo nawet i z Dickies było pełno, ale z Dickies były same nowiutkie rzeczy. Takie bluzy z kapturem są za okrągłe 400 000, czyli 60 zł. Fantastyczne tutaj były te rzeczy. To jest w ogóle jakaś ulica, chyba lumpeksów tej. Tutaj co chwilę jest jakiś lumpek. A jak już jesteśmy przy takich zakupkach, żeby zrobić takie zakupy, to trzeba wymienić pieniądze w kantorze albo wypłacić z bankomatu. I w Wietnamie są dwa bankomaty, dwa banki, które nie pobierają opłaty. Jest to TP Bank i VP Bank. Jako że jesteśmy w Da Nang, gdzie jest pełne słońce, to będziemy korzystać właśnie z tej pogody. Idziemy na plażę. Jeszcze po drodze nad morze spróbujemy kupić kółko. Jest tu taki sklep Mini Soul, to jest taka sieciówka azjatycka. To jest takie nasze Pepko albo jaki jeszcze mamy taki sklep Action i są tutaj takie właśnie różne pierdoły, takie gówna tak naprawdę. Tak, ale to by było fajne, jakbyśmy sobie takie bąbelki robili wieczorem. Mieli wszystko, tylko nie kółko. I jesteśmy na tej plaży. To jest moja ulubiona plaża w Wietnamie. W całym Wietnamie to jest moja najlepsza, ulubiona, najulubieńsza, najukochańsza, najpiękniejsza i w ogóle najplaża. Jest szeroka, ma biały piasek, jest przede wszystkim piaszczysta w ogóle, jest długa. No tu wygląda jak w Miami. No naprawdę, to jest... Nie byłam nigdy. Jak ktoś był, to może potwierdzić, może wygląda jak w Miami. Moje wyobrażenie o Miami jest takie jak Tak. plaża w Da Nang. Dokładnie. Są takie fale, że mi spod zęgi spadają. Zuzę prawie ścięło na brzegu i utopiło. To znaczy ścięło Zuzę na brzegu i utopiło. Takie są fale. Zdążyliśmy zanim zeszło słońce. No ale tylko jedno słoneczko może być na plaży, nie? No, oczywiście, no tak. No ja Czyli ja. No tu, że równowaga musi zostać zachowana. Pokąpane. I z uwagi na to, że nie sprzyjają nam warunki atmosferyczne, to po prostu znikamy do hotelu. I wieczorem jeszcze idziemy na Dragon Gate, a przynajmniej... Co trąbisz, baranie? I nie wiemy, co z tego wyjdzie, ale jeżeli ten odcinek trwa i potrwa jeszcze z 5 minut, to znaczy, że tam dotarliśmy. Taki spoiler. Chyba że przeciągamy i będzie coś innego. Jeszcze po drodze mijamy takie bardzo dobrze pachnące, to są chyba gęsi czy kaczki, myślisz? To są kaczki czy gęsi? Albo się taką nie? Nawet z tą głową. Zuza bierze głowę, ja resztę. Pachniało takim białym, chrupkim, delikatnym mięsem. Pachniało takim polskim grillem. Takim prawdziwym polskim grillem, taką Jezu. W ogóle mamy świetny ten hotel, bo dostajemy codziennie rano śniadanie. I przez pierwsze 2 dni dostaliśmy jajówę, taka starsza pani nas oporządzała. I w międzyczasie zrobiliśmy sobie zimną kawkę, bo mieliśmy ochotę na zimną kawkę. A to jest taka starsza pani i ona się uparła, że jak kawę to tylko ciepło.
I my powiedzieliśmy, że nie dziękujemy. Już mieliśmy w połowę wypitą tą kawę zimną, a ona i tak przyszła z czajnikiem zagotowanej wody i wlała nam do szklanki, bo ma być ciepła. Bo ona tak zarządziła. I tak miało być, tak było, no. I od teraz codziennie pijemy gorącą kawę, bo się boimy, że jak dotknie kubka, to nam wleje gorącej kawy, mimo że my chcemy chłodną. To jest taka pani babcia. Chcesz coś jeść? Nie chcę, to masz. To dostanie. To dostanie. Fajna jest ta pani, w ogóle fajny jest ten hotel, bo się czujesz jakbyś był w domu normalnie. I tam jest taka otwarta kuchnia, no fajnie jest, fajnie, naprawdę. No i Wietnamczycy są sami z siebie bardzo przyjaźni. Bardzo komunikatywni, zawsze uśmiechnięci. Możemy się zupełnie nie rozumieć, możemy coś sobie pokazać, możemy po swojemu pogadać, a i tak się świetnie zrozumiemy ostatecznie, nie? No chyba, że chodzi o kawę. I starsze osoby. I złapał nas deszcz, jak wracaliśmy do domu. Już jesteśmy blisko, nie wiem, mamy tam 300 metrów chyba, ale nie może nam zamoknąć aparat, więc siedzimy pod daszkiem. No i idziemy na nocny targ. To znaczy najpierw jeszcze idziemy coś zjeść. Da Nang jest byłą wioską rybacką, obecnie jest to miasto rybackie, więc jak się możecie domyślić, jest tu multum, full, ogrom, odnania jest tutaj owoców morza. Co druga restauracja praktycznie, albo nawet nie co każda praktycznie ma owoce morza. Podróżujemy po Azji już 7 lat i się nie znamy na owocach morza, bo nie jemy. Jak zobaczycie sobie kom w języku wietnamskim, to jest to ryż. Ga to jest kurczak, czyli coś, co nas najbardziej interesuje, bo to jest wołowina. Trafiliśmy do lokalnego miejsca i mam nadzieję, że będzie dobre, pyszne jedzenie, bo jest dosyć, tak bym powiedziała, drogie. Zuza nie wie, czy od razu jeść? Robić zdjęcia, moje wygląda tak pysznie i tak dobrze pachnie, że aż nie wierzę w to. Ale po co ja miałam to? Do sosu? A może do tych warzywek, bo tutaj są warzywka, można sobie... Mamy też chili i limonkę, no i tutaj są różne sosy. Moje też dobrze wygląda i też dobrze pachnie. No i to mięso w ogóle, zobacz jakie jest dobre. Jak To jest wygląda akurat takie, skóra to jest tutaj? akurat skóra, ale tutaj masz, zobacz, takie dobre kawałki. Takie No. prawdziwe, takie wiesz, do zjedzenia. Takie, To nie są chrząstki, to nie jest chrząstki, ten ani- tłuszcz i tak dalej, tylko kawał mięska. Aż- Zuza aż- się trzęsie, aż- ty. aż się trzęsie. Wszystko pochłonięte. Nic. Jezus, tak dobre jedzenie, po prostu pyszne. Pyszne jedzenie, jeszcze takiej kuchni nie jedliśmy. Ja miałam w ogóle pełno pieprzu i pełno kminku w ogóle miałam. A ten sos, który ja miałem, był na bazie cynamonu. I generalnie super, nie? No ja takich rzeczy tutaj jeszcze nie jadłam, cynamonowego mięsa. Zawsze to były takie no, kurczak jak kurczak, nie? Normalny kurczak z ryżem, nie? A nie jakieś tam się tak czuję, jakbym zjadła w jakiejś restauracji Michelin, tak było dobre. Najedzeni, napici idziemy na nocny targ. Pamiętajcie, na nocnym targu, turystycznym nocnym targu w Da Nang jest mega drogo. Więc my idziemy tam kupić mi kapcie, bo są fajne. I idziemy wam pokazać, co w ogóle tutaj można dostać. Ludzie nie dowierzają, że Zuza ma tak małą stópkę. No 24 to jest dziecięcy raczej. 220. 220. 220. 220. Oh no. Okay, how much you like? How much? 100. No, 200. Happy hour. No, Oh, it's too much. It's too much. Pierwsza cena jest zawsze dla frajera. Zuza poszła twardo i się stargowała o 100. Ale to jest kosmos. Tutaj w ogóle wszystko działa jakoś odwrotnie. Nie wiem. Dzisiaj jest sobota, więc teoretycznie powinien być największy targ. Nie jest wcale większy i w dodatku są 2 razy większe ceny niż jak byliśmy 2 dni temu. I ja w to nie wierzę. Tutaj zamiast koszulek za 40 000 to kosztują już teraz 70 albo 75 albo 90, gdzie one naprawdę kosztowały 40 000 2 dni temu. Rozmiar nocnego targu zwiększył się wyłącznie o ceny. Kiedyś ten nocny targ wyglądał zgoła odmiennie, bo tutaj głównie było jedzenie, no i było pićko odpowiednie i tutaj była taka duża imprezownia, a to, że były budy z różnymi pierdołami, to był taki element tylko i wyłącznie Dodatek. poboczny, no.
taki dodatek. I tutaj się przychodziło w zupełnie innym celu, nie? Teraz to już jest taka wersja ugrzeczniona i nie wiem czy on został przeniesiony gdzieś. Nie, bo ja sprawdzałam, że nigdzie nie ma nocnego targu. Na pewno są dzienne targi, ale takiego nocnego imprezowego to ja nie widziałam, chyba że nie ma ich po prostu w Google. Idziemy nad rzekę Han, bo dzisiaj jest pokaz. Każdy weekend, całe miasto, wszyscy turyści spotykają się w tym miejscu o godzinie 9 wieczorem, żeby zobaczyć właśnie to. Wow, ale się dymi, masakra, taki czarny dym idzie, z jakiejś lokomotywy tej. Nie tu, Bartek, tu! Leci dalej, chodź! W tym roku tak lali! 5 lat temu tak nie lali. Wzięliśmy kurtki przeciwdeszczowe i ich nie ubraliśmy, jesteśmy cali mokrzy i nawet nie zdążyłam włączyć GoPro, ale będą przebitki za parę z telefonu. Musisz użyć te przebitki, są gównianej jakości, ale no musisz użyć, wiesz co tam się działo na tym moście? Masakra! Ja jestem cała mokra, ja nawet podczas deszczu tutaj nie zmokłam tak jak teraz zmokłam pod tym smokiem. Masakra! Właśnie wszyscy na to czekają, ale jest mi teraz zimno. Wreszcie w porządku. Ja mam wszystko mokre. Dobrze, że ja mam telefon wodoodporny, wszystko mam wodoodporne. No oprócz ciuchów. Bo akurat nie ubrałam tego płaszcza przeciwdeszczowego, którego kurwa trzymam w plecaku. Znaczy nie ja, tylko Bartek, bo Bartek to nasz tragarz. I tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiaj, nie? Elo!